Hello, Walubi's family and friends. Finally, turi ku kibuga c'indege kwakira abashitsi bacu banyuma nkuko twabibasiguriye. Uyu munsi turi ngaha ku kibuga c'indege muri Phoenix, twaje kwakira umukozi w'Imana Pastor Evode na madamu wiwe mu kanya bagiye kudushikira. Nukuri uyu munsi mwibuke ko ari igorane kiza gutangura, kiratangura isaha 2 z'ijoro nkuko twagumye tubibabwira. Nizere ko muri ready kandi ebana mushushe cyane kuko igikorane kiraza gutangura kuva isaha 2 nko nabibabwiye gushika isaha 5 z'ijoro. Rero abashitsi bacu bose bahageze uko twabababwiye, bose bahashitse. Mu mwanya rero ngiye kubereka Pastor Evode na madamu wiwe bagira bashike mu kanya. Turabarindiranye natwe igishika, turazi ko mubakumbuye natwe twari tubakumbuye, kandi ndizera ko mwibuka ko Evode ni rya kabiri tumwakiriye hano kuri Warubizi. Rero muraza kuvyibonera. Kaze tugumane, bye bye, naho mu kanya gatoya. Karibu turabakiriye muri Phoenix. Ego twashaka imbere ya byose mubanze muturamukirize abakunzi bacu ba Warubizi, hama tubandanye. Turaramukije abantu bose bakurikirana Warubizi, turamukije bene data babakurikirana hirya no hino, abari mu bisagara bitandukanye byo muri Amerika du Nord, abari muri Afrika, muri Asia, muri Europe, aho muha muri hose turabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Murakoze cyane. Turabakero mwumve mwisanze, ntimukira abashitsi, murabasanga. Ego twashaka ni rya mbere madamu wanyu ashitse hano muri Arizona. Mbega niki cyatumye wiyumvira? Mwe twarabakiriye ubushize, twashaka mutubwira abakunzi bacu ba Warubizi niki cyabasugumiye kumva mwozana madamu mukazanana. Iyo Imana ihamagaye umugabo imuhamagara n'umuryango wiwe, yasura umugore wiwe, umufasha wiwe. Ama rero twaraje ngaha muri kino gisagara tuza twenyene, turahakunda, dukunda ishengero, dukunda abantu bo ngaha. Ico umutima wakunze ukirangira umukunzi wawe. Ama rero nkuko bisanzwe mu mirimo y'Imana turajana turakorana. Nifuje ko nawene yoza kugira ngo yiconnecte n'igikirere cyo ngaha, kugira ngo cyane nawene inspiration nico yo bafise muri we naco gisohoka. Wow. Murakoze cyane. Murashaka kubwira abakunzi bacu ba Warubizi uru rugendo rugizwe n'ibice bingahe canke rugizwe niki muri rusange? Niki cyatumye muhaguruka mukashika muri Phoenix? Uru rugendo ubwa mbere, igice ca mbere n'ubutumire, igice ca kabiri ni urukundo, ni urukundo rw'ishengero, ni urukundo rwa bene data, ni urukundo rwo gushigikira bene data, ni urukundo rwo gushigikira aya mashengero ryo ngahanye. Ni muri iyo ntumbero twaje kugira ngo dupartage umutima wacu, ariko kandi dushigikire ishengero rimaze imyaka ibiri simike, imyaka 2 mu gikorwa c'Imana, imyaka 2 ca royauté, imyaka 2 yo gukorera Imana, ni yo gusurinya, ni yo gushigikira. Nico gituma twaje, na cyane kandi kugira ngo twongere kandi kubajya ko canke mwongere mutujye ko mu buryo bw'imwenda.
murakoze cyane gose. Ni ibihe vyiza mwipfuriza kubona muri CLC? Mwatubwiye ko imaze imyaka 2. Ni ibihe vyiza muyipfuriza muri kazoza kayo? No kujabuka no gukomeza kwambara imbaraga, kongera gukorera Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo dukorere Imana n'umwete wacu kandi tuwukore nk'uko atamwanya wo busigaye. Ni ukuvuga ngo turiko turata mu Gifaransa bavuga ngo bakoresha ijambo rivuga ngo avec tembrement. Gukorera Imana bisaba courage, bisaba determination. Nico nifurije iki shengero CLC nuko mwoba abantu bahagaze bashikamye. Ibihuhusi birashobora kubaho, amatampete arashobora kuza, imiyaga irashobora kuza, imifundi irashobora kuza. Ntiyatinye kuza mu bwato Yesu yarimwo, ariko igikomeye no guhagarara no gushikama. Ni naco gituma twega umutima no gushikira abakozi b'Imana, no gushikira bene data, no gushikira ishengero uko ryoba ririho, aho ryoba riri hose. Murakoze cyane. Rero ntabwo tugiye kubatevya kubera ko mwagize urugendo runini muri Canada, si hafi, ariko turashaka ngo mutumire abakunzi bacu ba Warubizi, mubabwire ibizoba bitegekanijwe muri iyo minsi 3. Mbega muzoba mufise ahandi mashengero muzojamwo canke ni muri CLC gusa muri iyo minsi 3? Mutubwire muzokora iki ku munsi uyu uko bizoba bipanze. Turatubiye abantu bose bari muri Arizona, muri ville ya Phoenix, n'abashobora kuba bari mu micungararo. Ntituzi cyane ibisagara byo ngaha ngo tubivuge, ariko turabatumiye. Ikintu ca mbere nuko twosangira ku mavuta ya mpemu, twosangira twokwikonekta muri uwo mutima, duhimbaza Imana, dushima Imana. Umuntu wese arafise impamvu zo kuvuga Imana, niyitoba gusa iyo myaka 2 ishengero rimaze. Umuntu wese arafise ico yovuga ku Mana. Rero turabatumiye kugira ngo dusangire ku munsi uno munsi wa 5 hari igikorane kiza kuba ku mugoroba. Ndashima Imana ko nza guhura n'abakozi b'Imana, umukozi w'Imana Pastor Pio, umukozi w'Imana Apotre Apollinaire, kongera kandi kwifatikanya na bene data bari hano muri Arizona. Ku munsi wa 6 kuva mu gitondo hari seminaire, hari igikorwa c'abantu bose bakunda umurimo bashaka gukorera Imana. Tuba dufise ama experience, tuba dufise ibyo dushobora gupartager, tuba dufise uwo mutima Imana yadushizemwo. Ndavyita amavuta y'Imana. Uwoba wese ashaka ku mavuta y'Imana naze nawe hene kugira ngo abe muri ayo mavuta ku munsi w'Imana. Naho tuba turiho n'umunsi wo guhimbaza. Hama turi ngaha twebwe gushika itariki 27. Hazoba vyinshi, reka turavuga ivyonye. Yes, murakoze cyane. Mugende muruhuke, mugubwe neza, naho ku mugoroba. Murakoze cyane. Narahezagiye. Shalom shalom abakunzi ba Warubizi, nkuko muvyumvise, nkuko mubiboneye, naho ku mugoroba turasubira. Nejo ntimumubure, na dimanche ntimubure. Shalom.